Langsung saja, yang pertama caranya adalah kita buka dulu YouTube nih, video musik atau background yang kita mau buat. Di channelnya saya ada tuh. Nah, sekarang kita klik tanda titik 3 yang di samping, kemudian kita klik bagikan. Habis itu kita pilih salin link. Nah, setelah linknya disalin, kita kembali kita buka browser. Nah, habis browser terbuka, kita ketik tuh di situ YouTube Downloader and Converter. Nah, ini yang paling atas ya. Langsung aja aku klik. Habis itu kita klik lagi yang paling atas, YouTube Converter and Downloader. Habis itu kita tadi kan linknya udah di copy nih, kita tempel di sini atau kita paste di sini. Habis itu kita ubah formatnya, jangan lupa jadi MP3 ya. Habis itu kita download, tunggu selesai sampai 100%. Nah, udah 100. Habis itu kita klik download. Setelah itu muncul nih kayak gini, terus kita oke, ini simpan, berarti oke ya. Nah, kita cek dia udah mulai mengunduh kan dari browser. Nah, pengunduhan selesai. Nah, sound effect-nya udah selesai di download ya. Habis itu kita kembali nih, kita masuk, cek dulu udah terdownload apa belum, enggak, kita pastiin ya. Kita ke musik, kita cari judulnya sound effect. Nah, kita klik, kita coba dengarkan. Nah, sound yang kita download ini formatnya masih satu nih tergabung, jadi yang harus kita lakukan, kita memotongnya menjadi sound yang berbeda. Jadi yang kita butuhkan adalah pemotongnya. Jadi kita masuk dulu di Google Play, nah itu MP3 Cutter and Ringtone Maker, kita download. Nah, ini aku kan udah download sebelumnya ya, jadi habis di download kita buka nih MP3 Cutter and Ringtone. Habis itu kita klik cut a song or music. Nah, habis itu kita cari lagunya nah, sound effect. Nah, terus kita yang fungsi bawah ini untuk batas akhirnya kita, yang depan itu untuk batas awalnya kita. Nah, kita sesuaikan aja nih musik yang ingin kita potong. Nah, geser. Nah, setelah itu kita coba paskan, kita play. Nah, udah paskan nih, sekarang kita save. Oke, kita ganti ya jadi musik, ingat ganti jadi musik. Habis itu ganti namanya untuk memudahkan kita mencari nih background itu apa, sound effect itu apa namanya. Ini kan clapping ya, clap hand, aku tulis clap hand supaya memudahkan aku. Nah, setelah itu kita cek, kita kembali, kita cek apa musiknya udah tersimpan atau belum ya. Biasanya ada di file kita nih, di file. Biasanya dia di media, di audio, musik. Nah, kita coba putar. Nah, udah ada kan?